Belum. Udah pulang. Ya kenapa apa kabar bro? Tuh, saya kira udah selesai semuanya. Yuk. Yang keenam sudah? Pasang T. Ada? Yuk, kenapa dia bilang PVC di RKP? Pakai jiwa 2 terus? Pakai jiwa 2? Gua panas di sebelah. Udah jadi hidrolik? Udah jadi hidroliknya? Hah? Apa yang minjem mana? Ini?